equipamento, non azzicchi, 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 equipamento. Non I see you, I be my mento. Non I see you, I be my mento. Non I see you, I be my mento. Non I see you, Chuma, I be my mento. Chuma, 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 Chuma. The heaven is open. Now heaven is open. It is mission accomplished. The Lord, do Senhor, He has now introduced His servant. Agora está introduzindo e apresentando seus servos. And the Messiah is coming. O Messias está vindo. Let everybody repent and receive Jesus now. Que todos se arrependam e se recebam Jesus agora. Avivamento no Brasil. Avivamento. Chuva. Avivamento. Chuva.